pas thawj liab vog. Nim no khov kho kuv siab tag npaum ua luaj li no. Nyob zoo na, yog nyob zoo rau nej cov niam cov txiv txhua txhua leej os. Hnub no ces kuj yog tias hnub tshiab thiab peb tuaj mus thaij kuv ib txoj nkauj na yog, thaij txoj nkauj rau ib tug muam nyob rau sab tim ub thiab. Nrog peb mus na, peb yuav tuaj mus thaij puag nram tij Khuv Xim lawv cov tsev na yog. Kuj yog tias los ev tus khib na, los ev tus khib mus rau qhov tias peb tsis muaj khib peb los qiv ib tug muam lawv li ntawm Thoob Hais no peb tau qiv no kuv tseem los ev khib na, es peb yuav mus puag nram no. Yog, peb ua movie. Tam no yog qhov tus khub. Tam no yog ob tug nas ej. Nas ej tig tuaj no ib teg hab nas ej. Suab Nag, tig tuaj no hab ne. Zoo nkauj sab plaws ntxim hlub sab plaws thiab ne. Tus ntawm no yog tus phej ej hab. Tus no tus phej ej. Thawj thawj tsawg txoj nkauj a, tawm tsawg txoj? Nws tseem tseem yim saib iav ces, yim saib iav ces zoo nkaus plhub yim liab no na. Nrog peb mus na, nrog peb thaij nkauj ua ke na. Peb coob coob ob peb leeg, ob tug no na. Tshav kub tiag tiag. No yog tus niam tij, niam tij thiab niam ib. Peb ces hnub no ces kuv ces nrog tsis txawj nres li yog ua cas li. Suab Naj, nej cov dawb dawb niag tid tshav kub ntshe dub yog. Ho peb cov niag dub dub no ntshe tim tshav kub mus cas yeej tsis pom dub li ho. Yog kawg, nej thiaj tau. Yog peb mus thaij laj qhos xwb, peb mus thaij cov hoob nkauj tag ces thaij laj qhos. Koj pom nws pom kiag qhov ntxoov ntxoo mas nws yog khiav los yeej txaus siab khiav li ho. Tshav kub thiab, chim ho, hu nkauj ces qi muag yuav xwb, qhov muag ces qi nti cuag haus yeeb. Tawm lug xwb. Hnub no kuj yog kaj zoo tshaj plaws li, tshav kub tshaj plaws li. Ntawm no yog peb muaj li cas mas tso nej saib rau. Peb ho yuav mus thaij me ntsis rau qhov ntawm no. Yog ob tug phab ej pw ntawm lug. Ub, lawv muaj lub cov haib na yom. Tuav, nej tus cov. Mog, tij laug Kub, koj txav tom no muab tuav kom txaws kiag ib pliag yuav tuav. Mas muab roob koj tsis. Ob tug nam ej no tuav cov. Tau me xauj rau mam tso. Cas nkaus neb tuav sib sib suab nkawd. Es sib sib los. Neb ntshai tuav cov sub. Deb thiaj txawm. Tab yog dej koj tsw haib dhau. Tsw qab. Tab sis lub zeb hnyav hnyav neb zos puas laib, nyaj laib as? Yog tias thaij nkauj tas na yog, thaij nkauj tas ces yuav los mus thaij movie. Thaij nkauj tiav lawm tab tshuav movie dua thiab. Rov qab los thaij ib tshav movie, ob peb tshav movie ntawd tij laug nkawd tsev. Nkawd lub tsev nkawd muab laib zoo nkauj kawg, muab pua tej no tab zoo nkauj tshaj plaws. Pua tej pob zeb no los zoo nkauj, no thiaj li tsis pob na. Khwv dhau, tsis muaj caij so li os lawm. Khwv tiag tiag, tsis tau nyob ib tsam los ib ntsis li. Kho siab zim xwb. Yog lawv ua qhov twg ub. Ub. Tshuav thaub peb no. Nyob zoo, nej mus thaij li cas xwb tiav los? Thaij muab thaij ua dog ua dig kom tiav. Yog hnub no wb yuav mus tib xoos na yuav cas. Koj puv puas kuv yuag yuag hais cas li. Koj rog rau kuv. Tsis yog, yog npua ua npua los. Sawv daws tau yuav npaj thaij movie na. Leej twg? Nej tos leej twg no? Tos kuv nti. Nkawd tsis tau tuaj. Yog npaj pliag muaj li cas mas tso nej saib rau. Yog laus kawg li os. Tus ntxhais thiab tus ntxhais tus vauv sib thab cuag me nyuam yaus, tus ntxhais tus vauv na. Ho kuv tus pog laus no nquag kawg. Pog laus mus de zaub npua na, ua txuj li ntawd thiab no na. Mas tsom kuv pab kuv zaj niam tub, kuv zaj niam tub. Xyoo no kuv, tus no ua tsi ntawd kuv muab ntes laib kiag no los. Ntawd yog peb thaij movie os. Yog ntu no tsis tau tuaj saib kuv poj niam mas kuv poj niam ntsoos li ntsoos yog ua cas li koj niam. Mus ntev luaj li. Es ua cas mus ntev ho ntsoos koj? Nco nco koj ne. Kuv poj niam nco kuv no. Kuv mloog zoo nkaus kuv lub plawv dhia tsis xyaum li os. Xwb peb thaij movie, tej zaum Nam Ej wb yuav mus ua lag ua luam ob peb hnub wb mam rov qab los tsev, wb yuav tsis tau nrog lawv thaij movie. Tej zaum wb yuav xaus sai sai no, es wb mus hauj lwm los txog wb mam rov qab los nrog lawv ua dua na. Wb mus los nej ho caum caum wb thiab, raws raws wb thiab na. Luag ntxhi luag ntxhi. Koj niam lawv, koj niam lawv zoo li koj luag koj tseem zoo nkauj tshaj koj tus ntxhais hos. Tau kuv txiav txim siab yuav, tau kuv txiav txim siab mus yuav niam yau los niam yau haib dua. Tub nyab, ua tsis yog ntxhais thiab vauv, neb zus sib thab, neb ib chim neb mam thab neb. Ob tug no sib thab cuag me nyuam yaus ib hnub ib hnub. Peb ncaws tau lub zoo nraug, lub nraug cov neeg zoo nraug tuaj li. Kuv mas tsis tsis au sab tes dawb dawb ntawd li os. Kuv sab tes tsuab mos nplaum es ntxhi. Li ntawd ne peb mam tso nej saib dua. Yog, kuj yog tias thaij kuv tshav tiav lawm yog, ces yuav rov qab mus tsev na. Tab sis ntshe yuav qha mus lawm ntev loo thiab na. Yog, mam rov qab tuaj nrog lawv thaij dua rau qhov tias muaj hauj lwm thiab ces tej zaum yuav mus li ob peb hnub, thaum twg muaj tshav mam rov qab tuaj dua na. Es thiaj li tau tso tso rau nej saib dua na. Koj niam, yam koj ntsoos ntsoos na. Rov qab mus tsev. Ntawd xwb ces seb ob peb hnub tom ntej no seb nej mus ua tsi thiab seb koj puas tau maj mus hauj lwm thiab. Yog tias koj tsis tau maj mus hauj lwm ces nej ua, kuv ua ntej pais ua hauj lwm lawm ob peb hnub, rov qab ua dua. Tias ob peb hnub koj pais hauj lwm thiab ces wb ob tug laug mus hauj lwm tshuav cov hluas na. Nej sawv daws ho caum caum wb thiab wb tseem mus los wb tsom tsom ub tsom no rau nej saib yam nkaus nyob tam sim no li na. Koj muaj YouTube thiab puas yog? Koj tus YouTube zoo cas? Tus YouTube, kuv tus YouTube sau lub npe. Sau cas? A Nas Yaj. A Nas Yaj. Nej kuj mus raws raws nws thiab na, nws tus YouTube sau tias A Nas Yaj. Thaij nkauj no. Tej zaum nej mus kuj mus raws raws nws thiab, yog mus raws raws thiab caum caum nws ib nkauj zoo thiab na yom. Kuj yog tias wb los rau tiam no los yog tias los rau daim no ces wb los yog niam yog txiv, daim dhau los los wb yeej yog niam yog txiv thiab na. Nej raws raws wb thiab tej zaum muaj hauj lwm ces tej zaum nyias yuav pais nyias, yuav sib ntsib los tej zaum yuav yog ntev tsawv mas rov qab tau sib ntsib rau ne. Hnub twg sib ntsib no yeej yuav tso tso rau nej sawv daws saib xwb yom. Tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev lawm na, peb mam li sib ntsib dua ib pliag na. Sib ntsib dua.